통계를 보면은 지금 너무 어렵다 하는 사람이 제일 많아요. If you look at the statistics, you can see that there are a lot of people who respond that things are very hard for them. 생활이 어렵다 얘기했죠. It's probably their livelihoods. 또 뭐 응답이 별로 없다 뭐 이런 사람이 있겠죠. Perhaps there are people who are saying in that response that they don't have any answers. 또 생각보다 두 번째로 많은 게요. 영적인 병, 뭐 이렇게 마음, 생각의 병이죠. The second thing that you see that's very high in numbers, more than you would expect, is that there are a lot of people with spiritual illnesses, in other words, diseases of the heart or their thoughts. 뭐 정신병도 포함되겠습니다만은 주로 이게 마음, 생각의 병요. So diseases or illnesses of the heart or the thoughts, in other words, this would include mental disorders as well. 이런 사람들 좀 정신 차려서 잘 언약 잡으셔야 됩니다. And people like that, they need to really come to their senses and hold on to the covenant. 정신적인 문제에 있어가지고 제보고 살려달라고 문자 계속 오는 사람이 있어요. There are some people who are experiencing mental disorders and they continue to send me text messages asking me to save them. 많이 있습니다. There are a lot of people like that. 그러면 내 시킨 대로 하겠냐 이렇게 물으면 하겠다고 합니다. And if I ask them, will you do exactly as I say, then they say they will. 그럼 내가 만날 수는 없으니까 문자로 이제 하기를 보냅니다. And so because I cannot meet with each and every one of them individually, I send them a text message back to them. 조금 있으면 금방 연락 와요. And after a little while passes, they respond and they contact me right away. 저 좀 살려줘서 저는 어떻게 해야 됩니까? 또 와요. Other people who are saying, I'm having this kind of problem, so can you please save me? 앞에 1번의 것을 잊어먹어버려요. And they forget the first thing that I told them. 한 단계씩 이제 가르치려 이렇게 해라. 이래가지고 그거를 이렇게 붙잡아야 되는데 잊어먹어버려요. So in other words, that step one, what they need to take care of and what they need to do, they forget that, then they contact me again saying, please save me. 또 그런 사람이 있는가 하면 어떤 사람은 딱 찾고 이렇게 가는 사람도 있어요. Then there are also some people, as soon as I send a response to them, they follow that exactly. 이런 사람들이 굉장히 많습니다. There are a lot of people who are experiencing this kind of spiritual illness. 주로 이제 어렵다 하는 이 사람들은 삶도 되겠지만은 경제가 많이 포함되어 있고요. And so people who say that they're experiencing hardships, of course, they're having a hard time making a living, but this also includes their finances too. 또 어떤 사람은 이렇게 굉장히 질병에 걸려서 이렇게 고생하고 있습니다. And there are also some people who are suffering because they have contracted a disease. 근데 이런 사람들을 보면 돈이 문제아니다, 좀 건강이 중요하다 이렇게 많이 이야기를 하게 되죠. And if you look at those people, oftentimes they say, money is not even the matter, you just need to have good health. 조금 암에 걸렸다 이렇게 하면 더 힘들겠죠. A representative case of that might be cancer. If you have cancer, then things will be all the harder for you. 왜 그렇습니까? So why do we see this? 사실은 세상에 길이 없기 때문입니다. This is because in actuality, there really is no way in the world. 혹시나 경제는 해결될 수 있을 수도 있어요. Perhaps you might be able to address your economic problems. 또 암도 고칠 수 있습니다. And actually, maybe you can even have treatment of your cancer as well. 그런데 영적 문제는 길이 없어요. But when it comes to spiritual illnesses, there really is no way forward. 이 부분이 이제 제일 어려운 겁니다. And that's why this presents the biggest difficulty. 이스라엘 민족이 길을 잃었는데 말씀하셨어요. The Israelites lost their way, and that was when God gave them this word. 자, 하나님이 답을 주셨죠. He gave the answer, Exodus 자, 3:18. 여러분이 지금 언약 딱 잡으시길 바랍니다. May you hold on to the covenant right 그래서 now. 여러분이 쉽게 잡도록 세 가지를 이야기하겠습니다. And so I'll speak of three things so that you can easily hold on to this. 출애굽기 3장 18절 가지고 말씀부터 딱 확인해야 돼요. We must first confirm God's word through the word of Exodus 3:18. 그렇죠? Right? 이 말씀부터 확인 딱 해야 되는 겁니다. We must first have word confirmation. 그러면 본론에서는 어떻게 해야 됩니까? And then in the main message portion, what is it that we must do? 어렵지 않게 말씀 확인했으면 그 말씀 흐름을 타야 되겠죠. It's not difficult because you've confirmed the word, now you just need to follow that stream of the word. 이렇게 하면 틀림없습니다. And if you do it this way, undoubtedly the answers will come. 그러면 내가 진짜 이게서 이 결론 어떻게 해야 됩니까? Then what about the conclusion? 이 부분들이 중요하죠. This is very important. 이 결론은 결국 이제 말하자면은 하나님의 말씀이 성취돼야만 역사를 하는 거란 In the 말이에요. conclusion, we see that the works can only arise when we see the fulfillment of God's word.
여호와의 말씀이 예레미야에게 임하니라. The word of the Lord came upon Jeremiah. 호렙산에서 하나님이 모세에게 말씀하시니라. On Mount Horeb, God gave his word to Moses. 끝입니다. Then it's finished. 나 여호와의 말이니라. These are the words of the Lord God Almighty. 자, 말씀이 딱 확인돼 정리가 돼야 되겠죠. So in the introduction we see we need to confirm the word, we need to organize that word. 자, 그러면 이 말씀 흐름을 딱 봐야 되겠죠. And if that happens, then you can see the stream of that word. 그럼 말씀이 성취되는 그 속에 내가 있으면 되는 겁니다. All you need to do is then find yourself within the fulfillment of that word. 예, 그 어떤 것도 세상에서는 길이 없습니다. No matter what you do, no matter what you try, there is no way, no path in the 여러분의 world. 셋 중에 하나 있다면 오늘 언약 딱 잡으셔야 되겠죠. And if you're experiencing one of these three problems I spoke of earlier, then today may you really hold on to the 나 covenant. 이런 거 없다 하는 사람은 이런 사람을 살려줘야 되겠죠. But if you don't have any of these three problems, you must now go out to save people who are experiencing that. 예. 출애굽기 3장 18절 속에는 굉장한 것 들어 있습니다. There is a tremendous message contained within Exodus 3:18. 세 절기 언약이 들어 있습니다. We see the covenant of the three feasts contained in that. 이거 잡고 나왔는데 이 답이 왔다니까요. They held on to this and came out, and the answer came to them. 여러분을 구원하시는 유월절. It is the Passover through which God gives you salvation. 일단 운명이 바뀌어야 되니까요. Your destiny must first change. 이 언약 잡으면 바뀌어버려요. And if you hold on to this covenant, it will change. 바뀌었는데 이 부분을 몰라가지고 헤매고 있는 거죠. And despite the fact that your destiny has changed because you don't see the stream of this word, that's why you're still befuddled. You're still lost. 여러분이 지금부터 광야길 가는 동안에는 반드시 성령이 함께하게 되죠. And from now until the path that you take through the wilderness, the Holy Spirit will absolutely be with you. 오순절. And that is the 자, Pentecost. 일단 내가 체험되든 안 되든 정리부터 돼 있어야 돼요. So whether you have this personal experience or not, you must first organize this word. 여러분이 안 믿는다고 없는 것이 아니고요. 여러분이 뭐 체험 못했다고 해서 없는 게 아닙니다. Just because you don't believe it doesn't mean it doesn't exist. Just because you have not experienced doesn't mean that it's not there. 주의 사자가 모세 앞서서 It says the angel of the Lord went before Moses 모세 뒤에서 and went behind Moses. 이 보세요. 어마어마한 배경이죠. The ingathering, this is a tremendous background. 이 속에 이게 들어 있습니다. And this is contained inside of that. 이 속에는 삼중직이 들어 있어요. We also have the three offices contained inside of this. 뭡니까? What are the three offices? 여러분 가는 길에 흑암 세력을 무너뜨리는 참된 왕, The true king who destroys the darkness in the path that you take. 재앙을 무너뜨리는 제사장, And the priest who gets rid of all disasters. 하나님 만나는 길을 여신 선지자. And the prophet who has opened up the way for us to meet with God. 그리스도께서 참된 왕, 참 제사장, 참 선지자예요. Christ is the true king, the true priest, and the true prophet. 우리는 왕 같은 제사장으로 빛을 선전하는 자. Now we must proclaim and attest to that light as the royal priesthood. 이렇게 해서 어떤 결론이 나옵니까? Then what kind of conclusion can we arrive at? 이 속에서는 응답이 이까지 왔습니다. These are the kind of answers that come out from inside of this. It's to this extent. 그리스도 하나님의 나라 오직 성령. It is Acts 1:1, 3, and 8. Christ, God's kingdom, and only Holy Spirit. 여기에서 지금 굉장한 응답이 일어나고 있습니다. And from here, right now, tremendous answers are 여러분이 이 coming. 언약을 딱 잡으시면요, 눈에 안 보이게 성삼위 하나님의 역사가 일어나게 돼요. If you hold on to this covenant unseen to your eyes, the works of the triune God begin to take 이게 이 place. 속에 들어 있습니다. And that is contained inside of Exodus 3:18. 이는 굉장한 신분과 배경이 일어나요. An amazing status and background is also contained. 자, 성삼위 하나님 눈에 안 보이게 역사하실 뿐만 아니라 여러분의 신분과 그 배경을 나타내요. And the triune God works invisible to our eyes. At the same time, you've been granted and given this status and background. 단순한 하늘이 아니고 보좌가 여러분의 배경이에요. It's not simply the heavens. We see that the throne of heaven is your background. 근세와 배경 나타나요. And we also have this authority and 이 background as 배경이 well. 어마어마하다니까요. That background is, you can't even begin 여러분이 to speak of 흑암 it. 근세를 무너뜨리고 지옥 근세를 무너뜨릴 수 있는
복음의 능력을 하나님 주신 겁니다. God has given to you and endowed upon you the power of the gospel that destroys the power of hell, the power of all these curses and darkness. 성경 66권의 요약입니다. This is just a summary of the 66 books of the Bible. 이 언약 안에 복음 안에 이렇게 들어있는 거예요. And this is contained inside of the gospel, inside of Exodus 3:18. 자, 우리는 이 축복을 주로 어떻게 하냐면 이 흐름을 잘 못하는 거예요. And now, though we've been granted these blessings, for the most part, we cannot follow the stream of the word very well. 자, 아무리 하나님의 말씀이 살아있는 말씀이라도 내가 안 믿으면 모르잖아요. Yes, God's word is living and it's powerful, and yet if you're not aware of that, then what does that amount to? 반드시 이 언약의 흐름에 시작이 있습니다. There is absolutely a start to the stream of this covenant. 이 시작을 잘 알아야 돼요. And you must be cognizant of this start. 여러분에게 들어닥친 재앙입니다. There are disasters that are plowing into our lives. 시작입니다. 오늘 본문 보세요. And we see that in today's passage. 모세는 이미 이걸 기록할 메시지를 갖고 있었지만은 지금 이스라엘이 극한 위기 속에 재앙 속에 딱 왔을 때 시작이 되는 겁니다. Moses already had enough of this message to even record it in writing, and yet we see that the Israelites are faced with this tremendous crisis, this tremendous hardship. That was the start. 쉽게 말하면 재앙 시대, 재앙 지대. Simply put, it's the age of disasters. 여기에 길이 있습니다. There's a path that lies there. 이게 시작인 겁니다. 시작. And this becomes the start. 아시겠죠? Do you understand? 여러분 어려움 있습니까? Do you have hardships? 시작입니다. That's the start. 어떻게 시작해야 되는 결론에 이야기하겠습니다. How must you begin? I'll speak of that during the conclusion. 어더라면 틀림없습니다. And if you do it this way, then absolutely the answers will come. 절대 제 얘기 아닙니다. These are not my words. 여기서 나왔어요. It all comes from here. 이까지 응답 왔어요. To this extent, the 원래 answers will 있었지만 follow. 이까지 확실하게 설명돼요. It always existed, and these answers will surely and clearly come. 자, 이 언약 말씀은 반드시 흐름이 있다니까요. There is absolutely a stream to the word of the covenant. 어려움 왔을 때 참지 마세요. When difficulties come your way, don't try to bear it. 찾아야 돼요. You need to find this instead. 이렇게 길이 있다니까요. Because there really is a sturdy path before you. 참으면 병됩니다. If you bear 그렇죠. it, then this will become a disease. 그러면 여러분 막 화를 내면요 더 이상하게 돼버려. And if you get infuriated and enraged, you become even stranger. 그 낙심해 버린다. 더 이상해요. But if you fall into despair, you'll again become very strange. 낙심하는 것보다 화내는 게 조금 나아. I think it's better to get angry rather than falling into despair. 이 시작인데 보세요. 여기 중요한 길이 있다니까요. But you see that there is an important path that lies here. 뭡니까? What is it? 복음 이전 시대입니다. It is an age that forgot the gospel. 당연히 옳게 왔겠죠. And so what rightfully ought to come has 출애굽기 simply come. 1장 18절에 16절입니다. And that is Exodus chapter 1 verses 8 to 16. 뭡니까? What is that? 완전히 정체성 상실해 버렸어요. They've completely forfeited and lost hold of their identity. 이걸 딱 봐야 됩니다. You need to be able to see that. 이게 시작입니다. And that becomes the start. 여러분은 하나님의 자녀입니다. You are children of God. 그렇죠? Isn't that so? 이걸 지금 잃어버린 거예요. But people have lost hold of that. 그래서 모세에 그걸 지금 알리는 겁니다. And that's why now he's revealing this to Moses. 빨리 이스라엘 민족에서 말해라. 피제사 드리러 간다고 왕에게 말해라. Go and say this to the Israelites. Go and speak of this to the Pharaoh. 왕에게 말하기 전에 아론에게 얘기하고 장로들에게 That you must go and give a blood sacrifice. Before you speak of this to Pharaoh, go to Aaron and tell him, and go to the elders to tell them. 너희가 하나님의 자녀임을 알려. And reveal to them that they are children of God. 굉장히 중요하죠. This is so very important. 그래서 애굽은 완전히 지금 흑암에 빠져 타락했죠. We see that Egypt has fallen under the darkness. They've fallen into utter corruption. 뭡니까? What is that? 이스라엘의 후대들이 죽음을 당하게 된 겁니다. What else? We see that all the descendants of Israel are now faced with death. 더 웃기는 거는 뭡니까? What's even more 출애굽기 ironic? 3장 이 1절에서 10절에 보니까 살아있는 사람들은 노예가 돼버렸어요. Exodus 3:1 through 10, the people who were already living, they had become enslaved. 이때 부르신 겁니다. And at that time, that's the start. 시작입니다. It is the start then. 여러분 응답받기 시작하는 게 뭐냐? 문제 왔을 때요. When is the start to receiving answers? It's when you're faced with problems. 지금 가장 큰 어려움이 뭡니까? Right now, what was the greatest difficulty? 복음 가진 자의 시작입니다. That difficulty, the biggest difficulty, becomes the start for those who have the gospel. 그래서 복음 가진 사람들의 핍박은
시작입니다. And that's why the persecution of those who have the gospel also becomes a new beginning. 복음 가진 자의 죽음은 새로운 시작입니다. The death of those who have the gospel becomes a new start. 자, 반드시 과정이 있어요. And absolutely, there is a process to things. 요 시작을 봤으면 과정이 있을 거 아니에요. If you've seen the start, then of course there needs to be a process by which that unfolds. 아니 차가 가면 금방 시작하고 날아서 비행기도 아닌데 갑니까? 비행기도 과정이 있잖아요. Even when you begin a journey, you start the car and there's a process by which you get to 이게 your destination. 중요합니다. But you see that's very important. 출애굽기 3장 5절입니다. Exodus 3:5. 모세야 네 선 곳은 거룩한 땅이니 신을 벗어라. Moses, take off your sandals, for the place where you stand is holy ground. 이 이야기를 딱 하셨다니까요. And he speaks of these words. 신발 벗으라고 합니다. This is what he says. He says, take your sandals off your feet. 굉장히 중요하죠. And these words are very 몇 가지 important. 의미를 갖고 있습니다. There's a lot of significances inside of this. 신발은 그때 당시에 신분을 상징합니다. At that time, your sandals, your shoes signified your status. 특히 노예는 신발이 없습니다. Especially, for example, slaves did not have any shoes. 신발 벗어라. But God instructs Moses, take off your sandals. 너 이제 애굽의 노예 되지 말고 하나님의 종으로. No longer be enslaved to Egypt. Now you must live as a servant of the Lord. 또 우리가 딱 시작할 때 뭐냐? 발 벗었다랍니다. 발 벗고 나섰답니다. 그렇습니다. And so a lot of times when we try to say that you were in a rush, they say they ran off without shoes. That's kind of what this means. 절대로 두려워하지 말고 여러분의 어려움 속에 신발 벗고 나서라 그 Do 말이에요. not fear at all. When you're faced and confronted with difficulties, take off your sandals and begin. 뭐라고 약속한 줄 아십니까? What is the promise God gave? 하나님께서 뭐라고 약속하셨습니까? What is the promise that God gave to 이 Moses? 6절에 15절만 굉장한 약속하셨어요. It says from verses 6 to 15, this very important 뭐라고 promise. 했습니까? What does he say? 나는 네 조상 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이니라. He says, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. 뭡니까? What is that? 역사적 언약을 딱 들고 나왔어요. He brought with him this historical covenant. 7절에 뭐라고 했어요? What does it say in verse 7? 네 백성의 고통을 내가 정령히 보았고 He says, I have surely seen the affliction of my people 그 부르짖음을 들었다. 그랬어요. and have heard their cry. 이렇게 나왔어요. That's what it says. 여러분이 굉장히 이 언약만 깨달아 버리면 바로 이렇게 나오는 겁니다. If you just realize this covenant right away, straight away this will follow. 그러면서 뭐라 합니까? And then what does he say? 너를 백성과 함께 적과 꿀이 흐르는 땅으로 데려가겠다. And I will take you and my people into a land flowing with milk and honey. 큰 희망을 줬죠. He gives him a tremendous 그렇죠. hope. 큰 소망을 준 And 거예요. he gives to him this tremendous hope for the future. 여러분이 위기 속에서 큰 소망을 봤다 이거요. In other words, in the midst of this great crisis, he saw this tremendous, amazing hope. 그러면서 뭐라 합니까? And what does he say? 어마어마한 미션을 줍니다. He gives them a tremendous mission. 10절에 바로에게로 가라 그랬습니다. In verse 10, he says, Go to Pharaoh. 여러분 보고요. 더 위험한 속으로 가라. It's just as if he were saying to you, Go into a place that's even more dangerous. 안 그래도 죽겠는데요. He's already on the brink of death, you 그건 see. 모세의 말이에요. But that was Moses' thinking. 그러면서 뭐라고 했습니까? And then what does God say to him? 그들이 물으면 뭐라고 하겠습니까? And when Moses asks him, well, when they ask me, what should I respond? 백성들이 물으면 뭐라고 하겠습니까? When the people ask me, then what should I respond? 이때 하신 말씀이요. This is what God tells him at this time. 스스로 있는 자가 말했다고 해라. He says, tell them that I am has sent you. 굉장한 말이죠. These are tremendous words. I am who I am. 스스로 있는 자는 이 땅에 하나밖에 없어요. 하나님이십니다. There's only one being who can say, I am who I am, and that's God. 왜 우리는 많은 이제 2, 3, 7 원칙 따지냐? 스스로 있을 수 있는 사람은 없어요. 그 사람이 있다면 그는 하나님이에요. And so we ask all 그렇죠? sorts of questions about this, and we try to get to the very grounds of what we're arguing or speaking about, but there's only one being who can say, I am who I am. 그 이름 뜻이 여호와예요. And that name is Jehovah. 굉장하죠. That's tremendous. 내가 네게 이제부터 이거 하러 가라. And he says, I am with you, and so go and do this. Exodus 3:18. 증거를 주겠는데 내가 능한 손으로 너와 함께 하겠다. 그랬어요. And this is the evidence. I will be with you with my mighty hand.
과정이 있습니다. There's a process to things. 이때 모세는 중요한 걸 본 겁니다. And at this time, Moses sees something very important. 결과를 본 겁니다. He saw the result. 여러분 아무리 어려우면 상관없습니다. 여러분 성략이 되어 있습니다. No matter how hard things may be for you, it doesn't matter because in the end, you will prevail. 무속인이든 귀신 떼거리 몰려도 아무 상관없어요. There are shamans, even if large numbers and masses of evil spirits come your way, it doesn't matter. 이미 어머니에게 들었던 언약. Exodus 2:1-10, Moses had already heard of this covenant from his mother. 여러분이 복음 받는 첫날부터 들었던 언약. From the very first day you heard the gospel, the covenant that you held on to then, 이게 성취되게 돼 있습니다. this will absolutely be brought to fulfillment. 이 왕궁에 나왔을 때 이드로 장로를 만난 그날로부터요. 또 하나님은 중요한 결과를 그때 알리신 겁니다. Moses left the royal palace, and from the very first day when he met with Elder Jethro, Exodus 3:1-18, God reveals to Moses a very important result. 자, 어릴 때 벌써 얘기했어요. 너는 지금 이 세계복음화, 애국복음화로 간다. His mother already spoke of this to him when he was young. You're going to go to Egypt, you're going to go to do world evangelization. 반드시 성취됩니다. 나온 거예요. And that will absolutely be fulfilled, and that's why he left. 누가 뭐래도 세계복음 하나님 뜻입니다. No matter what anybody says, world evangelization is God's will. 어떻게 됩니까? Then what will happen? 반드시 나오잖아요. Exodus 5, we see that he absolutely comes out. 양의 피 바른 날 해방됐습니다. The day the Israelites applied the blood of the Passover lamb, they came out. 이 결과를 확실하게 따라가고 있습니다. And so he knew clearly the results. 놓치지 마세요. Do not lose hold of this. 자, 그러면 지금부터 어떻게 했단 말이냐? Then starting now, what is it that I must do? 말씀 성취는 It's word fulfillment. 꼭 기억해야 됩니다. You must remember this. 여러분이 아침에는 어떤 기도를 해야 되느냐? What kind of prayer must you pray in the morning? 이 중요합니다. This is important. 아침에 다윗이 기도했다는데 예수님도 아침 새벽에 기도했어요. It says that David prayed in the morning. In the Bible, it also says that Jesus went early in the morning to pray. 아침에 기도할 때 어떻게 해야 됩니까? What kind of prayer must we give in the morning? 기준이 뭡니까? And what's the standard? 내일 주일 예배당에 오는데 어떻게 기도해야 됩니까? Tomorrow we're going to go and give our worship on the Lord's day. Then what kind of prayer must you 자, pray? 언약 지금 여기까지 왔단 말이요. So through this covenant, this is flowed this far. 내일 예배당에 와서 뭘 찾아야 되냐? Tomorrow when you go to your churches to give your worship, what is it that you must find? 모든 문제 속에 뭘 찾아야 돼요? What must you discover and seek out in all of your problems? 하나님의 은혜 너무 감사한 설레임 찾아내요. You must find that yearning, that heart of gratitude where you're so moved by the grace of God. 감사함으로 궁정에 들어가며. Psalm 104, going before him in thanksgiving. 저는요, 난 나중에 나이 몇 살까지 살지 모르다구나. 하나님 하시긴 난 모르잖아요. So I don't know how old I'm going, how many more years I'm going to live. That's all in God's hands. 내가 만약에 죽을 때 되면 어떡하냐, 나이 들어서. Then what will I do if I get very old in my years and I'm on the brink of death? 좋은 거 있어요. Just a very good thing to do. 아주 중요한 책을 쓸 겁니다. And so I'm going to write a very important book. 그러고 바닷가로 갈 겁니다. And I'm going to go to the ocean side. 낚시할 겁니다. I'm going to fish. 그러면서요, 마지막 전도 글을 쓰는 거예요. And I'm going to write a letter, a letter as a final work of 만약 evangelism. 이런 문제가 왔을 때 어떡합니까? Then what will I do if I'm faced with a 내일 예배당 problem? 갈 때 어떡합니까? And what's going to happen when I face a 메시지 하는 problem 목사님도 tomorrow? 어떻게 갑니까? What about pastors who are giving the sermon tomorrow? 이거 있어야 돼요. You need to have this. 이거 굉장한 설레임이거든요. And it is that heart that is so moved, and 굉장한 감사거든요. overwhelmed with emotion. It's tremendous amount of gratitude and 이게 thanksgiving. 아침 기도예요. That's your morning prayer, thanksgiving. 그냥 떡 가면 안 됩니다. 아침 스케줄 딱 짤 때 굉장한 그 감사가 나와요. When you set your morning schedule, you can't just begin it. You must have that tremendous thanksgiving in your heart. 이럴 때 막 치유가 팍 일어나는 거 여러분 모르는 사이에. And it is then that though you may not be conscious of it, 그 영적인 병, tremendous 우울증 이런 거는요. 금방 확 낫는 거는 그건 틀린 거예요. works of healing arise. When you have to resort to some sort of method to try to receive healing, that's the wrong way. 저녁에 어떻게 합니까? What should you do in the evening?
깊은 시간을 가져요. At night, have this deep time. 아침에는요, 이제 설레이는 시간을 가요. In the morning, 왜냐? 시작이니까. be overwhelmed with the emotions because you're beginning a 이거 new 절대 day. 놓치면 안 돼요. You must not lose hold of this. 대부분의 신자들 놓치고 있어요. But most believers have lost hold of this. 다 받아놓고 놓치고 있어요. They've received everything and yet they've lost hold 그래 of 아예 this. 기도가 안 되는 거지. And that's why prayer doesn't take place. 기도가 안 돼요. Prayer is not taking place. 그러면 남은 시간은 뭡니까? Then what about the remaining time? 이 두 개가 계속해서 나를 하나님의 능력으로 움직이시는 겁니다. It's these two things in tandem working me so that I'm within that power of God. 이걸 보고 24라고 합니다. That is what we call 24 hours. 그렇죠. Isn't that so? 그러면 이 감사와 이 계속되는 속안에 나오는 게 25입니다. And as you continue to have this thanksgiving, the answer that results is 25. 우리가 보는 것과 바라보는 응답은 영원입니다. And the eyes that we have, the answers we have 이게 received 딱 나와요. are eternal. That's what will result. 이거요 절대 놓치면 안 됩니다. You must not lose hold of 그럼 this. 막 기도하는 시간이 얼마나 행복한지 몰라. 왜냐면 아침에 이게 막 설레이니까. But 그렇죠. can you imagine how happy you would be to enter into prayer because every morning you'd be 이걸 overwhelmed with 찾아낸 that 거예요. thanksgiving. You must find that. 그 많은 사람은 말하면 이 사람 때문에 저 사람 문제 아무 상관없습니다. And many people say that person's a problem, this person's a problem. It doesn't matter at all. 왜냐 하나님의 놀라운 시간 보이잖아요. Why? Because you see, this is a tremendous time God has given to 아, you. 여러분에게 막 누가 막 배신을 했다 걱정할 게 뭐 있습니까? Even if someone turns their back on you, what does it matter? 기도 제대로 하세요. You must pray correctly. 아니 다윗이 급한 일로 도망가는데 왜 도망갑니까? 아들 이게 돼야 된다면 죽이려고. David was on the flee. He was in a rush to run away. 그렇죠. Why? Because his own son was trying to overthrow him. 도망가는데 말이야 시므이가 막 욕을 합니다. And as he's on the run, Shimei curses him. 다윗은 굉장히 깨달았어요. But David realized something very important. 이렇게 이것만 노리는 신하들이 있구나. These are servants who are only in search of the benefits and the merits. 여기에 상처받은 저 압살롬이 넘어갔구나. And Absalom was taken in by their words, their 그렇죠. cutting words. 맨발로 도망갔어요. He ran away barefoot. 도망가면서 말했어요. And as he was running away, he said, 압살롬 죽이지 마라. "Do not lay a hand on Absalom." 시내가를 건너는데 시므이 욕했어요. And as he was crossing the creek, we see that Shimei was cursing him. 아니, 왕을 저주했다니까요. He was cursing the king. 옆에 가는 신하 장군이 죽이려니까 스톱. His servants, his officials tried to go and kill Shimei, and he said, "Stop." 다윗은 굉장한 걸 발견한 거예요. And David discovered such an important revelation. 뭘 말입니까? What did he discover? 가짜 신하와 진짜 신하를 알아보는 시간표예요. It was a time schedule for him to be able to distinguish and discern between the fake officials and the fake servants and the true servants. 어느 드라마에 보니까요 재벌이 일부러 기절해본 거야 이렇게. So I was watching this one sitcom, this one drama, and there was the head of a conglomerate who pretended to have passed out. 식물인간은 아닌데 식물한테 돼본 거래. It wasn't that he had lost consciousness, but he acted as though he had. 그랬더니 지근 놈들 말 다 듣잖아요. And he could hear the words of all the people who were coming to his sickbed. 뭔 말인가 알겠습니까? Do you understand why he plotted 다윗이 this? 본 거예요. In the same way, David saw all of this unfold in front of him. 나라를 이대로 가면 큰일 날 뻔했구나. And he realizes if the country had gone on this way, if the kingdom had gone on this way, it 내가 would have 이대로 been big 넘겨줬으면 trouble. 큰일 날 뻔했구나. If I had just passed on my legacy after down, 단단하게 정리합니다. without knowing this, we would have been in big trouble. So he organizes 하나님 it all. 감사합니다. And he says, God, thank you. 다시 왕궁으로 돌아옵니다. He comes back to the kingdom, to the palace. 잘 보세요. So look carefully at this. 이렇게 해서 평생 응답이 나를 따라다닌다니까요. And so inside of this, we have our lifelong answers come out. 나의 평생의 여호와의 인자심이. And may God's graciousness be upon me all my life long. 그렇게 고백했잖아요. That's the kind of confession he was able to make. 내가 여호와의 집에 영원히 거하리로다. For I will dwell in the house of the Lord forever. 이게 치유입니다. That's healing. 뭐를 고치려 하지 마시고요. 이 속에 있으면 진짜 어느 날 치유돼요. Don't try to fix something. So far as you remain inside of this, one day you'll find that you've been healed. 되게 급한 사람들은 치유사회까지 그거 갈 거 없어요. 여러분들이 제대로 이거부터 누려야 돼요. There are a lot of people who are in a rush. That's why they go to healing ministry. But there's really no need for that. Just enjoy this correctly. 오늘
이 언약 잡으시기를 주의 이름으로 축복합니다. I bless you in the name of the Lord that you may hold on to this covenant today. 지금부터 잡으시기를 주의 이름으로 축복합니다. I bless you in the name of the Lord that you may hold on to it starting right now. 기도하겠습니다. Let us pray. 하나님 감사드립니다. God, we thank you. 하나님 주시는 큰 소망 속에 있게 하옵소서. May we remain within that tremendous, great hope you have given to us. 깊은 은혜 속에 있게 And 하옵소서. may we remain within your deep grace. 하나님의 24-25 영원을 누리게 해 주옵소서. And may we enjoy the Lord's 24, 25 in eternity. 예수 그리스도 이름으로 In 기도하옵나이다. Jesus Christ's name we pray. Amen. Amen.